Ассаламу алайкум. Де дика дойла шу массеран. Тахана вайна 7-гӀа май 2024-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Вай тахана 36-гӀа платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Тахана 36-гӀа передача вайн. Политический обзор ситуации в мире в целом. Иштта дистхир ду вай тахана. ХӀинца Аят подключиться ма дина, Аят подключиться ма дина. Вай дистхир ду. Шуьга дехар ду, ссылка вай стриман яржай. Нохчийчохь шаьш дацахь, фашистский Россия шаьш дацахь. Ссылка яржай, комментарий йитай, шайн аьтто балахь. Так, Аят хьачу вовшу. Алло. Ассаламу алайкум, Аят. Де дика дойла. Ва алайкум салам. Аят, анонс аз йина, марша вогӀийла. Нохчийн маттахь ю вай стрим. Политический обзор ситуации в мире. Салам алейкум. Амин. Ва алейкум. Тахана вай дуьйцуш долу хӀума дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьал, цунах лаьцна цхьа самадийца а дуьйцуш, дагадогӀуш, хӀун дича хӀун ду, вай меттиг, вай халкъ меттиг, вай пачхьалкх меттиг мича я хьоьжуш, вайна цунах оьшуш дар хӀун ду аьлла ойла еш, иштта и дагалаьцна деш къамел ду. Тахана коьртаниг хӀун ду аьлча, хьагучу агӀора, оцу Украинехь долу хьал цхьана агӀор ца дерзахь, я вайн гӀуллакх а кеста цхьана агӀор дезаш ду аьлла, билгалдала меттиг йоцуш иштта хьал ду кхара дан. ТӀаккха Украинехь лаьтташ долу тӀом, царна Америка луш долу ахча, цара цунах деш дар, мича хьош ду и ахча аьлла, цунах дукха айдина, Америкехь кхечу нах дуьйцуш хӀуманаш ду. Цигара президентан луьйш бу, цигара Ӏедалан луьйш бу, царна коррупци ю аьлла, коррупци ю аьлча, къайлахьа, гуш доцуш, къайлахьа шайна пайда эца гӀерташ тӀемаха, и хӀума лело, цӀом ца хилча, иштта маса пачхьалкхехь долчохь тера ду-кх оцу той или иной мере кӀезиге ду-кх. Да, оцу цара латтош хӀуманаха вайна хӀун пайда хир бара, дуьнен тӀе оцу латтош йолу политика ю, цунах мича агӀор дӀадерзийча, американцаш я украинцаш, я кхечу гоьнахь йолу пачхьалкх, йоккхий пачхьалкхаш, и хӀун дан гӀерташ бу аьлла, цунах вай иштта тидам бан дезаш хӀуманаш ду ерш. Цига дӀабахана вай тӀом беш, вай батальонаш ю, вай кегий нах аьлча, боккхий нах бу, тӀом бан гӀерташ, шен махкана са а гатдеш. Ма дина, цхьана агӀора дерзар дацара, цунах вайна пайда хир бацара аьлла, и уьйр еш бу и нах. ТӀаккха иза иштта хилча, царна хӀун накъост дер дара, царна хӀун эр дара вай аьлла, долуш хьал довзийта, вай меттиг мича ю цигахь, вайца йолу отношени муха ю. Оцу тӀехьа иштта уьйр еш, къамелаш дан деза, аш шайна хетачарна хаттарш дан деза. Долуш дара хӀун ду аьлча, ас ма-аллара, эцца кхечу пачхьалкхаш, ша Украина йолуш кхечу пачхьалкхаш чӀогӀа критика ю, луьйш бу оцу президентана, Зеленскийна луьйш бу, тӀаккха цигара Ӏедал луьйш бу, кхин президент воцуш вуьйш ма бу и шайн, тӀаккха цигара тӀом бан гӀерташ, хӀинца схьа шаьш цхьа а переговораш йийр яц, гӀазкхашна никаких не может переговор аьлла, чӀогӀа чӀагӀвелла Ӏаш вара, даже закон тӀе эцна Зеленский. ХӀинца къамел доладелла аьлла, билгалдаьлла цхьа хӀума ду. Бакъдерг суна хезна дац ас, но иштта, ша цхьацца переговораш ян мега вай по границам 22-го года аьлла. То есть 22-го года, февраль чу баьхкичул тӀаьхьа. хилла хӀума дуй. Цу тӀе кхаччалц юха дӀа ара а теттина, цунах шайна цхьанах юха пайда эца, оцунах саца мега аьлла, иштта и къамелаш дуккха массо а агӀор дуьйцуш. Бакъ дуй хьо иза я дац аьлла, вай ойла еш, вай хаа дезаш дан, вайца вай пачхьалкх муха хир ду аьлла. ТӀаккха хьагарехь, вайца латтош долу хьал, вайца дуьйцуш дара, и украинцы гӀо бац, вайн признание ю аьлла, иза йина цара октябрь 22-чу шарахь. ТӀаккха царна тӀедогӀуш долу хӀинца рицкъ, тӀейогӀуш йолу вооружение, оцу наха цхьацца хӀума нийслур ду, цхьана агӀор дерзар ду вайн пайдахь долчу агӀора, украинцаш пайдахь долчу агӀор. Украинцаш бойуш бу цара, бомбаш чу етташ, массо а церан городашка, Одесса, даже Киев, вокруг, Запорожье, цара бомбаш, снарядаш чу ца етташ меттиг яц. ХӀинца хьан хетарехь, иштта F-16 олуш кеманаш ду. И кеманаш царна уже цига дӀакхаьччох дер ду цхьацдарш. А кхузара вай французский, вай аьлча, кхузара французский Ӏедало цига кеманаш тӀехь высокоточный бомбаш до 2 тонн, даже бомбоубежище ю бетонный, иштта пробивать дийр йолуш, церан оборудование цу тӀе кечъеш бу аьлла хӀокхаша. Цхьа хетарехь, Твиттереш эбелчохь тера бу. Шайн дагахь хӀинца хӀун хир ду аьлла, мела шайна иза хьакхадала мега аьлла, цунна сагатдеш болчохь тера бу уьш, и муха ду аьлча, иштта цигара хьан Москвара къамелаш деш бу. Оха Ла-Манш кхузара йоьдуш йолу поезд дуй, Ла-Манш хи бухахь волу. Цигахь бомба тоьхна, иза а эккхийтур ю ша, оха а дийр ду, вожа даьлла, кхерош бу-кх уьш хӀорш массо а агӀор, аьшта хӀун яхьа дерг, Крымский мост эккхийта шайн дийзархоша. Оха идёт информационный тӀом бу, вӀаший кхерамаш дуьйцу, иштта бохуш бу. Хир дара, хӀинца цара массо иза белгалдаьхна, и кеманаш, и оружие, цара мел ю аьлла, цара хьаеанчул тӀаьхьа, мела царна оцу гӀазкхийн армин цунна дуьхьал тоха герз хир долчух тера догӀу кхераш. ТӀаккха и герз хилча, муха а делахь, оцу Зеленскийс дуьйцуш долу хӀуманна реза боцучух тера бу Америкехь барш а, кхузахь Европехь барш цхьацца. ТӀаккха хӀун а дина, даже иза йохавезна, ша аьллачунна цу тӀера вогӀа а воьлла, цхьаъ и леладохь, вай Европо я Америко гӀазкхашка толийта йиш яц аьлла деш къамелаш ду. Нагахь иштта толахь, допустим, Украина дӀалоцуш, я хедар деш, царна аьтто болуш хӀума положение хуьлахь, дерриг дуьненна хьалха Америка, Европа кхеран дуьйцуш долу хӀума доьхна дӀадер ду, цара толам баьккхина аьлла, цунаха дерриг авторитет а ерг мах шайна дӀадер бу. Цундела и дойла дац вай аьлла, массо а агӀор кхуза кечлуш, каждый там 4% бюджета царна ахча дахьийта деза, и дан деза аьлла, и хӀумаш дуьйцуш, иштта политика кхуза хьуьйцуш дукха хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха деш дара, муха ду вайна цӀа латточунна гуш ду аьлча, и церан вооружение хӀума а йоцуша, мела и тӀом сет, цигара там Залужный олуш церан коьрта тӀемало хилара, командующий, и цара дӀа а ваьккхина, цуьнан метта кхиниг а хӀоттийна. Иза дӀавоккхуш хенахь, иза ша цхьаъ дӀаваьккхина ца ву цара, цунна гуьнахь волу 17 генерал, иштта дӀабаьхна цара. То есть фактически управление украинской армии полностью сменить йинчохь тера ду цара. Цунах иштта цара и дича цунна реза боцуша, и дика генерал вара, цуьнга дика тӀом бора, и хӀун ду аьлла, иштта реза боцуш бу цхьацца барш. Вуьйш бу, например, Израиле барш, Польше барш, вот Балтийский пачхьалкхаш ю, цигахь барш, Германия, иша бу цхьана агӀора реза боцуш санна, ну, герз ас хьан ца даийта, шу де бехке аьлла, арша дуьхьал луьйш бу, тӀаккха Ельцин волуш, Зеленский, Цо даже шен доттагӀий болу, шен накъост деш йолу пачхьалкхаш ю, к примеру, Польша или кхечу, цаьрца довнаш дохуш, цхьа кӀезиг-мезиг ду, хӀума тӀехь граница гӀолла, эса дайта, ворса дайта, довнаш дохуш, и дуьйцуш, иштта дезаш ду, ара серьёзно хӀума дац аьлла. Иштта цу тӀе дало, иштта и хьал дуй, иштта оттийна положение ю. ТӀаккха, кроме этого, кхарна хьалуш йолу ракеташ, кхин ерш, иза муха ю аьлча, цхьаьхьеттарехьа, кхара дуьйцу бакъдаллехьа, цига Каспийский море бу, вай долчу дехьа ван Каспий ю. Цигара хьаетташ ю шайна и ракеташ, кхидара, хӀинца цига дӀакхочур йолуш, церан иза хьатохуш мел йолу метте дӀакхочуш йолуш ракеташ хӀинца хуьлу йолуш ю шайн, шаьш цига царна дан дезар дер до аьлла, иштта ойла еш шаьш бу. Шайн территори Крым, цигара Донецк, Луганск йолу ерриг территори мукъаяккха еза аьлла, иштта настроение йолуш. Иштта хӀума а ду. ТӀаккха кхеран хьалха Ӏедалехь хилла болу нах, Порошенко, кхин барш, гонахь барш, цара цхьа цунна безаш я арабевлла, чубевлла, Германия бахьана, кхечахь бахьана, иштта хьовсийна лаьтташ хӀума ду. Оцу дерриг оцу хӀуманна юкъе вайн гӀуллакх, вай хӀун дан деза, вай хӀун леладан деза, вай муха оцу хӀуманна тӀехь оцу, вайна цунах пайда хир болуш, вайн дуьхьал цунах хӀумма а дерза доцуш, хӀун дан деза вай, ойла еш ду вай. ТӀаккха вай дан дезаш дара, хӀун ду аьлча, аса сайна хеташ дара ду, шуьга дуьйцуш дара, вай окху арахь болу болхай, цӀахь болу болхай, дерриг дуьнен тӀехь болу вай нохчий болу меттиг, вайх болу нах, вай накъост деш болу нах, вай цхьана бухте, цхьана хьавогӀуш болу цхьана барт хила беза, барт, цхьана тӀе хила беза, барт, вай халкъо тӀеэцна болу сацам буй, вай пачхьалкх кхуллучу хенахь. 90-м году вай общенациональный съезд чеченского народа цига тӀеэцна йолу и декларация, цул тӀаьхьа вай пачхьалкх кхоьллина, тӀеэцна йолу конституция, цул тӀаьхьа 5000 гӀазкхи чубаьхкича 4000 вайша арабахарай, цара вайн мел кхуллуш йолу ярлык, цара вай бандиташ олу, террористаш олу, тӀаккха исламский фундаменталисташ олу. И хӀума лаьтташехьа, вай лелочу хӀуманна тӀехьа, окху арахь хьабаьхкинарш, кхибарш, оцу вайн бух тӀе совца ца туьгуш, оцу тӀехь совца ца луьуш, ша хьаькам ву, шаьш иза ду, вожа ду, и дуьйцуш лелаш бу, Ӏедал кхуьйсуш санна. Хьалха гӀазкхаша олу доккха: «Делить шкуру неубитого медведя», олуш санна. А кхузахь шкура неубитого медведя яц, кхузахь конкретно вай пачхьалкх кхоьллина Ӏедале бух болуш Ӏедал, усечённой форме вай тахана аьтту бац, цара санна, кхечу пачхьалкхаш санна вай махкахь дац, цундела вай беш болу болх муха бу аьлча, ас юьйцуш президиум правительства ю. И президиум правительства кхоьллина вай парламент решение йолуш, вай президенту иза подтвердить, иштта кхоьллина президиум правительства ю, вай бух болуш, и хӀунда кхоьллина аьлча, важа вайн структура, властиш ю, структураш ю, вайн хиларш, кабинет министров, парламент, судебная власть, орган местного управления, иштта массо а агӀора дӀасатоьхна, хьатоьхна тӀом бечу хенахь дукхахберш белла дӀабевлла, цхьаццаберш оцу гӀазкхаша церан Ӏеде дӀасабахана цигахь цаьрца болх беш бу. Цундела иша болх бен церан аьтто боцуш дела, вай президиум коьрта Ӏедал, оцу вайн хиллачу массо а структура власти, цуьнан коьрта болу нах бу, уьш гула а бина, оцу вайн Ӏедал цӀереха и болх беш, вайн пачхьалкх паргӀат яккхийта некъ лохуш, вайца дина хӀума оха дерриг дуьнен тӀехь а долуш, хӀара а ду динарг, хӀара а ду акхар динарг, хӀара хӀо тхоьца дерг нийса дац, хӀара вот такие-то, такие-то документаш ду, тӀаккха тхуна тӀекхуьллина окха латтош дара, хьалха аш лелина тхуна налх ца деш латтийнарг, иза чӀогӀа харцо хилийла хӀинца, харцо е, иза гӀалат хилийла хӀинца хууш хила деза шуна аьлла, оцу тӀехь болх беш бу. Оцу тӀехь и болх бар, оцо вайна пайда а бина, цунах хӀун била аьлча, вай Украинехь бинчу балха тӀехьа, цара вайн пачхьалкха незаконно дӀалаьцна ю территори Чеченской Республики Ичкерии. ТӀаккха вайна бина болу ницкъ а, вай байина болу нах, и геноцид ю, иза осуждать деш а аьлла, цара тӀеэцна сацам бу. Вай хӀинца Иштта аьлча, оцу гуржеша вайн пачхьалкх тӀелаьцна признать йина ю, тӀаккха украинцаш тӀелаьцна признать йина ю, тӀаккха цхьацца йолу кхечу пачхьалкхашка вайн иштта мел а зӀе тесна, цунах болх бан беза, признать еш, цаьрца деш къамелаш ду. ТӀаккха хӀинца иштта корзахь хан йолу ден цара я лелла ца болуш, я цаьрга дӀатеттина хӀара де, важа де олийла дац, но цаьрга дӀадахьийтина кехаташ цаьрга аьлла а ду. Цу тӀехь и болх вай беш хилча, цу гоьнахь гулбан безаш бу окху арахь мел болу вай нах. Цунна накъост деш, цунах митинг еш. Ахарш вайн гӀарахь, арахь хьабаьхкина болу бежанчу царах шаьш цига хила аьлла, хӀокхара дуьйцуш долу хӀуманаш дукхах болчара. Вот ас буьйцуш барш. И Закаевцаш бу, и вуьйш деятельш бу, кхибарш бу, цхьацца блогерш бу. Цара мел дуьйцуш долу хӀума цхьа а бух болуш хӀума дац. Бух церан хӀунда бац аьлча, иштта бежанца баьхкина. Иштта вайн Ӏедало тӀедиллина цхьа а царна даржа а доцуш, цхьа а цара тӀедиллина шен даржах хӀума а доцуш, кху арахь шайн даржа хуьлу Ӏедале коьрта ду шу аьлла, цу тӀе гӀерташ нах бу. Цара лелош дара аьлча, цаьрга совца аьллера, иштта тӀем лой балехь, иштта хьабаьхкина хьалха вайн Ӏедале лаьттина нах балехь, тӀаьхьара долу Ӏедало дуй, цо хьалха долу цхьа президент волуш, шолгӀа вара, кхузлагӀа, виълагӀа вара президент болуш хенахь, хьалха долу иштта Ӏедал дӀа а долуш, келлачо шен долуш долу Ӏедал дӀа а оттуш лаьттина, тӀаьххьара Ӏедало тӀелаьцна хӀума дуй, тӀаьххьарчу Ӏедало тӀелаьцна хӀума дуй. Цу тӀехь бен вайн парламента 97-м году харж хийцало. Оцу тӀехьара вайн махкахь харж болу орган местного самоуправления и нах бен тахана вайн Ӏедалца, дуьненца цхьамма а лоруш я лорур болуш бац. Важа нах кхузахь шаьш иза ду, важа ду аьлла, массо а лелаш хилча, цаьрга дуккхаза дӀааьлла а ду, аса а аьлла, кхечара а аьлла. Ма леладе хӀуманаш, вайн тахана долуш долу Ӏедал дуй, вайн долуш долу тахана вай бакъо юй, и бакъо саца а йина, дуьненна дезаш назамца вай хьадахьаш долу хӀума цу тӀехь отта аьлча, тӀехь ца оттуш, шайниг дуьйцуш, шуна, кхечарна, тхо иштта ду, вошта ду, шайн Ӏедале ду, шаьш вожа ду аьлла, и хӀума лелош бу, шуна хаийта лаьа суна. ТӀаккха и мел лелош болу нах вайна массара бевзаш бу, хьадуьйла и ма леладе аьлла, дуккхаза аьлча, юха и хӀума лелош бу. Цара лелош харцо ю, тӀаккха юха иза харцо хуьлуш, вайн низамца, вай халкъо бина сацамца дуьхьал хӀума ду цара лелош дара. Цо хьалхабевллачара, царна тӀаьхьа бевлла, и хӀун ду ца хууш, кхеташ боцу нахана, царна иза дӀадийца, иза хӀун ду аьлла, массо а ма вай Ӏадиллина, яздина, дуьйцуш, кху чохь шу чу даьхча, кху чохь шуьга дӀадуьйцур долуш, иштта хӀума ду шуна. ТӀаккха кхин гена даьхкинарг дийцча, дукха а ду дийца, цундела ас сайнца сайн хабар дӀасацадо, шун хаттар, кхидӀа хӀума далахь, цунах лаьцна къамел дер ду вай. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏая, Дела реза хуьлда. Юха дагадайта лаьа суна, вай синца 100 герга саг ву вай хьош YouTube чохь. Ял даьлча, йина дела, ша вега гул ца велла, шайн комментарий яла, комментарий язъе, ас вуьйшур ю шуна иза, Ӏая дерг. ХӀоттар ду вай, я Telegram чохь чу а ваьлла, непосредственно ша напрямую вистхуьлуш хӀума дан йиш ю шуна. Ӏая, ница ахь дийцина долу хӀуманна тӀехь цхьа хаттар кхолладелира сан. Элира-кх, цкъа гуьржаш признать ди вай, юха Украина признать ди вай. ТӀаккха и шиъ пачхьалкх гӀаьскхи агресси йолуш, гӀаьскхашца проблема йолуш яра. Кхечу пачхьалкхаш вай признать дайта, и Россия тӀелатам ца еза теша оцу вукху пачхьалкхашна, Ӏая? Иза вайна иштта тӀелатта йоцуш хенахь, оцу бусалба пачхьалкхаш ю аьлла, пачхьалкхаш вай. Афганистан. Массанхьа циголла церан, вай цаьрга иштта къамел а дина, цига вай нах бахийтина. Цара цхьаммо а вай признавать ца дора цу хенахь. Даже церан организация исламских государств олуш, цхьа организация массо а там исламский пачхьалкхаш ю аьлла. Церан президентца цаьрца къамел дича, цара шайн проблемаш шун чул дукхах ю, а шайн пачхьалкх кхола а кхуьллу, и пачхьалкх ю, чӀагӀйинчул тӀаьхьа шу дӀауьйтуш, цул тӀаьхьа оха тхайна юкъа хьаоьцур ду шу аьлла, шуна дан накъост дац аьлла дӀауьйтура. ТӀаккха вайна моьттура, вай цӀахь долчу хенахь, цу хенахь хӀара бусалба нах бу, бусалба пачхьалкхаш ю, цара вайна накъост дер ду аьлла. Церан коьртахь бехаш болу нах буй оцу пачхьалкхаш. И шен хьахетарехь, оцу динца а, цунца а кхин бала болуш бац, бу аьлла бууш. Вай бусалба нахана, вай шен тӀеотта а деза, накъост дан деза аьлла. Цара вайн, церан пачхьалкх бен, цара иза вай признание ца йира, я дукха пачхьалкхаш, Иран ю кхечу, ю Турци кхечу, дукхачаьрга вай къамелаш дан а динера, тӀаккха дича цунах тӀе гӀуллакх ца хуьлуш, цара шайн вайца йолу юкъаметтиг гайтара. Цундела хӀинца вай дан дезаш дара аьлча, вай оха дуьнен тӀе лаьттачу хьоле хьаьжжина, муха цунах вай кхеттачул тӀаьхьа, хӀара хӀун ду, муха ду аьлла, вай кхеттачул тӀаьхьа, вай гӀуллакх тӀехьа болх бан нийса некъ лаьцна, нийса политика лело еза. Политика лело еза аьлча, массанхьа чу а ца гӀерташ, хӀара ду, вара ду, цига ду, вара ду яккхар. Муха вайца отношени муха хилла, вайца юкъаметтиг муха хӀинца ю, тӀаккха вай цигахьа Украинехь тӀом бечохь, кхечанхьа, вукхунах лелча, цунах вайна хӀун пайда оьцур бу, политически вай деш долу заявленеш, вай лелош долу хӀума, тӀаккха вайна тӀекхуьйлина йолу ерриг и цӀе юй харцахь, тӀекхуьйлина йоцу цӀе. Цхьацца хӀуманна тӀехьа вайн бехке ду аьлла цара дуьйцуш, вайн бехке доцуш хӀума хуьлийла дац, хӀора къом ду, дуьнен тӀе мел, царна юкъе ма ю преступный элемент. Оцу преступный элемент лелош долу хӀума хьалаэцна, важа дерриг халкъана тӀе иза дӀа хьакха а хьокхуш, иза дерриг халкъ иштта до санна, вай иштта хӀаллакдара лелаш хӀума ду. Аса оцу кремлевский политик ю, иза вайна дуьхьал лела а ца Ӏаш, дерриг кхечу къомаш, Совет Союз мел хиллачу къомашка а дуьйцу цара иза, хьалха вай дара царна массарел оьшуш гӀонаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа гуржий хилла, хӀинца украинцаш хилар, иша бусалба ма бац, керста балахь, христианаш балахь, царах царна ца дуьйцуш хӀума дац. Цо гойту дуьнен тӀе лаьтташ йолу пачхьалкх шайн цара латтош дара, церан Ӏалашо хӀун ю, в первую очередь, шайна цунах Ӏедал беш бара, Ӏедал шаьш лардан, дӀа ца бовла, тӀаьхьа тӀейогӀу шайн смена юй, шайна дӀа итта беш, дуьнен тӀе латталуш бу цара лело. А вайна, вай пачхьалкха, мелла кхечу пачхьалкхал жимахь елехь, мохк ала эцо. Вай мохк хан хӀинца шозза, кхузза алсам хилла бу хьалха хӀара заманахь. Вайн йолуш йолу истори, вайн долуш долу массо а хӀума цара лачкъа а дина, муха ду а ца хоуьйтуш, массо а тептар, жайнаш дӀа а даьхна, хӀинца а Ӏамадеш, иза мичара ду, хӀума ду аьлла, цу бухе кхача хетташ леш ма дуй вай. Вай массо а агӀор кхета а кхеташ, вай эха а ца дойтуш, вайн болх бан безаш ду. Вай хӀинца дӀа цӀа а дахана бусалба пачхьалкх кхуллург ю, вай Имарат Кавказ юхаоттург ю, кхидерг, вай массо а кхара дуьйцуш дерш, иштта цхьа а реально хир доцу хӀумаш ду уьш. Реально хӀун ду, хьо дӀа ара ма ваьллехь, автобусо чу хиъча, хьуна билет эца деза. Вот это такие реально хӀумаш ду. Хьо ара ма ваьллехь, дӀавоьдуш кема тӀехь, цигахь хьо паспорт хила деза. И санна долу реально дуьнен тӀе лаьтташ хӀума хьа деза. Реально вайн и долу ца долу хай гайта деза. Цкъа хьалха сразу оццахь тӀе хӀума дан хуьлуш дац, вайна санна тур тоьхна аьлла хӀума дан. ХӀинца-м тоьар дара, вай дукха лелийна, вай 30 шарахь лелийна олу. 30 шарахь вай долийна дац, а 15 шарахь цунах тӀом беш, царна дуьхьал лаьттина дан вай. Вай гуттар цхьа эшам болуш санна, хӀуманаш дуьйцу вайн гонахь болу цхьацца болу нах, шаьш дӀа а дахана цхьаъ дийр ду аьлла. И дер долуш, и лелар долуш, и нах буй, иштта корта чу, и хьийзам доцу хӀума корта чу а туьйсуш, латтош нах бу цхьацца барш. Иштта латтош барш, и лелош барш, я шаьш кхеташ бац, я оцу кхеташ бацахь, лелочу хӀуманна как раз оцу вайн мостагӀчунна, Кремль пайдехь долу хӀуманаш ду уьш. Иза дан мегар дац, цунах вай белгал цхьа некъ бу, вай халкъо бина сацамай, вайн йолчу пачхьалкх бух тӀехь латтар. Кхечу пачхьалкхаша вай признание йийр ю, яц аьлла, цунаха юха а ца дуьйлуш, вай цу тӀехь болх бар. Вай болх муха бер бара арахь? Вай хӀокхузахь арахь еш йолу митингаш, арахь деш йолу, значит, конференцеш, кхидер, вордар, Вай цу тӀехь вайн президиум, правительство а ю, вайн Ӏедал ду, Ӏедал лаьттина нах бу. Оцу тӀехь вай болх цхьаьна барт тӀехь хьаба беза аьлча, хӀара ша массо а ша-ша Ӏедал даьлла лелаш нах буй. Цунах цо как раз таки вайн мостагӀчун пайдехь долу хӀумаш леладо. ТӀаккха вай иштта дийцча, ца дийцча, вайн массарна хууш ду, ну, вай царах волуш верг мила ву, вайн массарна вуьйш ву, оцаьрга цӀекха совца аьлча, совца гӀерташ бац цкъа ларчун. Цундела вай белгала вай масса долуш долу дӀакхето дезаш ду, вуьйш кхета безаш бу, боккхийнарш, кегийнарш дӀакхета а беш, вай иштта белхаш бан деза ала гӀерта со. ТӀаккха вайна тӀекхуьллина цӀе юй вай харцахь, вай, ас мел аьлла, и цӀе цара тӀекхуьллина ярлыкаш юй, вайн доцург и дӀадаккха хьовса деза вай, но вай и хӀуманаш цкъа арахь лелойхьа, цунах дар вай ларлош хила деза. ХӀинца вайн ма-аллара, гӀазкхаша дуьйцуш ду-кх ерриг Европехь, Америкехь, хӀинца теракташ, кхидар, вордар ду аьлла. Провокаци ю-кх цара лелош ерг. Вай ларлош хила деза, вай халкъ ларлош хила деза, арахь болу нах ларлош хила беза, шайн доьзалш ларбан деза, хӀунда аьлча цара дахьа а дина, хӀуъа дан а дина, юха вай дина аьлла, вайн коча тосург ду шуна. Ларлош хила деза шуна, кху арахь мел волу стаг, оцу хӀуманна тӀехь ша дӀавоьдуш волу кӀант валахь, йоӀ елахь, кхин а чуьра араваьлла стаг, цхьа а хӀуманна юкъе, хӀинца оха заман, кху арахь долчу хӀуманца юкъе а ца лелхаш, хӀинца цхьацца болу вай юкъе ийзош, вайн нах юкъе ийзош, латтийна долу хӀумаш дуй, цунах Ӏехадала мегар дац. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, цкъа ларчун дар. Баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Ӏаяд, цхьа шо хьалха, цхьа шо хьалха Байдено элира, и тӀом пхеа шаренга бер бу аьлла. Цхьа шо хьалха, иштта сов хьалха. ХӀинца цхьа бутт болуша, цхьа ши-кхо кӀира долуша, Олаф Шольц бохуш ву тхан канцлер. Цо элира, что эта война на несколько лет ещё затянется. Хьуна хӀун аьлла хета, Байдено бохург кхин диъ шо, кхо шо, ах шо хан нисана, Шольцо бохург несколько лет, как раз несколько лет хуьлу иза. Хьуна хӀун аьлла хета? Балур бу аьлла, цара багӀахь цхьаъ хууш ма боху цара, хетий хьуна? Царна, цара дуьйцуш долу хӀума хӀун ду аьлча, царна хаьа дуьнен долу хьал царна дика девза. Царна хӀунда девза аьлча, церан массо а пачхьалкхе ойланаш муха ю хаьа церан, церан Ӏалаш муха ю хаьа царна. Царна Россина, царна накъост дойла а хаьа, мелла а окхара мел йина йолу санкцеш юй, иша окхара мукъачу агӀора болх ца беш, къайлах кхечу агӀор цара шайна цунах йолчу шайн рицкъ дуй, нефть делахь, газ, кхидерчу шайн пайда эцаш, миллион, миллион хьаэцаш Ӏаш бу уьш. Цундела цара круглосуточно болх беш церан военный завод чу переделать йина под военную продукцию. Шигара цхьацца болу нах дийцина хезна суна. Круглосуточно, каждые 24 часа болх беш, снарядаш еш, кхинаш еш, кхечарг хьаоьцуш лаьтташ хӀума ду. ТӀаккха цигара Ӏедал дуй, и пачхьалкх дӀайоккхур ю аьлла дуьйцуш долу къамел дуй, окхара дуьйцуш дара. Ва ара а бевлла, вайн бу аьлла, уьш юкъа а бевлла, куьйгаш яздеш, дӀайоккхур ю аьлла шуна оха, шаьш пачхьалкх шайна шайн еза аьлла цхьа нах, цигара Россера хьа а баьллина, иштта куьйгалле бу цара шуна оха конституци а, кхидерг а, массо а кечдан, Ӏамор ду шаьш аьлла. Шаьш бац цунах гена бевлла тӀе кхеташ, вукхарна Ӏамор ду шаьш аьлла, куьйгаш яздеш лелара кхераш. Польшехь, Венгрехь, дара ма цунна, Чехехь, кхечанхьа, и хӀуманаш лелара цара. А цунах гӀуллакх хир долуш чохь тера дац, тӀаккха реально суй аьлча, и Россия йохар-м ца а суна, йохар окхара ма-аллара. Цунах хьалха дуьйна иза хир доцийла вайна гуш ду церан атомный оружие йолу дена, цунах уьйзалуш бу аша массо а, цигахь борш а, ерш а, эш ийзалой гуш ду цунаха, иза дӀа чу тоьхначул тӀаьхьа царах цунах цара гуттар массарна зулам дала кхийраш бу, цундела ийзалуш бу. ТӀаккха и Россия юхуш хилча, цунна мича тӀе кхача деза, цунах вайна пайда мичахь хир бара аьлча, это по границам 91-го года создан кхоьллина йолу пачхьалкх шу, вай пачхьалкх цу юкъе йоьдуш, вай паргӀат довла деза аьлла, цу тӀе кхача гӀерташ дезаш ду вай. ТӀаккха иза хӀинца хьагача агӀора, коьрта Ӏалашо муха ю, хӀокху ерриг Европа цара юьйцуш дара, хӀунда аьлча проблема главная тахана оцу Украинехь, иза, значит, мобилизация аьлла хӀума ду-кх церан. Нах буй, тӀом бан нах кӀезиг буш. И мобилизация кечъян еза, и ца еш, юхавала мегаш ву аьлла, цунах иштта кхерам бу аьлла, и цхьацца дуьйцуш цхьацца барш бу, цунна и далор дац аьлла. Кху арахь болу нах буй шайн украинцы, иша даже хьа а луьттуш, цига дӀабига гӀерташ, иштта хӀуманаш ду хӀокхара лелош дара. Цига мер герз делча, цига тӀом бан нах бац, нах байина шайн аьлла, хӀун ду-кх церан дуьйцуш дара. Иштта хӀума ду, иза мел машарахь хӀума ду. Хьанна хаьа иза, хьалха вайна цхьана шина шарахь, шарана цара тоьхна-тоьхнаш арабохур бу моьттуш дара вай, но хьан хетарехь, кхин цхьана шарахь хила Ӏийр дац аьлла хета суна. Дахлур ду шина шарахь далехь аьлла. Цундела цунах ойла еза вай, тӀаккха вай хьош долу, вайн гӀуллакх дуй вай дӀахьош долу. Арахь лелачу вайн гайта деза, вайн Ӏедал дойла, оцу Ӏедало дӀахьош йолу линия иштта йойла, и политика иштта йойла. И политика муха ю, и хӀун ду аьлла дӀадуьйцуш вай ду, оцунах дӀа а волу, вай цу тӀехь болх беш ду, дерриг дуьнен тӀехь вай пачхьалкх муха кхоьллина, хӀун ду, вайн дийцар харц дойла аьлла, цу тӀехь болх беш ду. И болх, цу болх тӀехь отта дезаш ду массо а адам, вайх волу саг, вайн, гӀазкхаша ма-аллара, друзьяш бара оха дуьнен тӀехь болу, вайн хьеший буй, вай поддержка. Цара и болх дан деза, тӀаккха вайна накъост цу гӀуллакхна тӀехь, вайн накъост деш хила деза. Вай ваьший тасаделла, ваьший барт тӀехь, оцу хӀума тӀехь болх ца бохь. Барт хила беза, барт хила беза аьлла дуьйцу цара. А барт стен тӀехь хила беза? Кхара юьйцуш харцонна тӀехь хила беза барт, я вай халкъо тӀеэцна барт буй, вай халкъо тӀелаьцна болу барт буй, 90-й год, 25 ноября, общенациональный съезд, декларация. Цу тӀехь вайн конституци хила беза. И конституци оьшуш яц, иза оьшуш дац аьлла, и хӀуманаш дуьйцуш бу. Хьалха иза дуьйцу, хӀинца кхечу агӀор дуьйцу, тӀаккха ворхӀ агӀор дуьйцу, тӀаккха тешам боцуш хӀуманаш ду, но кхара дуьйцуш дерг цхьаъ ду. Оцу вайн бух тӀехь вай совца ца совцехь, цунна дуьхьал бевлла нах буй, цара латтош дара, вайн дӀахьош дара, в итоге цунах зулам хила хургдолуш ду. И зулам ца хуьлуьйтуша, оцу тӀехьа вай дӀа а оттий, болх байта аьлча, окхара ца дуьйцуша, цхьацца болчара хӀума дац, тилбелларш. Харцахь хӀун ду, муха ду аьлла шуна дӀадуьйца, пока что то долуш ду, со а ву, кхин барш бу, вай дӀадуьйцур ду любой вопрос. Милаха хаттарна цунна жоп дала кийча ду, хӀунда аьлча цу юкъахь лелла долу дела, и муха ду хууш долу дела, и массо хӀума Ӏамадина, чекхдаьлла долу дела. ХӀун ду, вайна пайдехь дара, вай дӀакхосса дӀататта мегар дац, хьало арабский странаш, Сауди, кхечара, цара аьллара дуьйцуш. Цара и шаьш берригаш, 30 жамаӀат долуш, ваьшин барт боцуш хьовсал цара, окхузахь лелош дара. Оцу, хӀун яра, Палестинехь. Маса пачхьалкх юуш, ваьши раз аьлла, цигахь ца Ӏа, ца накъост дина хӀума далош ма бац, хӀун ду цара латтош дара. И хӀуманаш вайна ган деза массо а. Вай царна доӀа а до, вай царна иштта цара байча хала а хета, тӀаккха вай цунаха цига чугӀиттича, вожаллича, хӀун ду иза аьлла, цунах кхета, цунна тӀаьхьа кхета дезаш ма ду вай. А хӀунда ца кхета? Цигара церан вожа ю-кх Ӏаббас олуш ву церан Палестин цхьаъ хьаькам, церан хьалхаваьлла хьало. Цо хьалакхаьттина заявление дира, шу оцу Хамас мел лелош дара, зулам дохуш хӀума а ду, зулам долу дела, царна тӀе отта мегар вац цхьаъ а аьлла. ТӀаккха вайнаша, вайн бу аьлларш, я оцу бусалба динах, я гена бевлла, я кхеташ бац, суна хьан гучу агӀора, цхьацца барт цига дӀа а боьлхий, деша а деш, хьан боху, мел цара дешца а, кхаа-диъ-пхиъ шарахь дешца, царна хӀун дешар хуур ду. ТӀаккха царна вайна мотт иш, массо хӀуманна а, массо хӀума хаа а луш чӀогӀа кхеташ хӀума бу аьлла. Кхетам бац, окхара иш Ӏамийна болу нах буй цигара церан. Цара шайна юкъа латтош долу хьал вайна гуш ду, Ӏарабой бу аьлла, бусалба бу аьлла. Цундела и хӀуманаш вайна ца хеттачу агӀор ду уьш, цунах вай иштта терго езаш хӀума ду. Баркалла шуна. Иштта хӀума ду. Баркалла, Ӏая, Дела реза хуьлда. Ӏая, цхьа хаттар болделира сан. ХӀинца инаугураци хилла-кх тахана Путинан. Вайна ма хаьара, 99-й год дуьйна да, 1999 шарахь дуьйна да, Путин нелегитимный ву, ми дуьнено, Европано легитимный ву бохуш, признавать веш хӀинццалц, оха ден тӀе хьадаьллина, ошибочный политик хилла Западо лелийнарг по отношению к Путину. Да. Но тахана цхьа интересный новость хезна суна. Тахана ялх пачхьалкх Евросоюзера представительш хилла инаугурация, Москва бахана. Ну, шайн цигара, может, посольстве. Цхьаъ царех французский государство ю. Шуна ю. ТӀаккха хӀинца хьо Ӏаш волу государство. ТӀаккха хӀинца и муха хуьлу иза, атомный бомба тоха гӀерташ, Украине войскаш дахийта гӀерташ, Макрон цхьа бомбанаш яхча, ша ца кхоьру бохуш къамел деш ву. И тугӀи, и цара оха Западо, даже Американо саг ца вахийтина, но Американо непризнание ца йина. И муха нисло и аят? Как так выходит? Это политика, да? Реал-политика? Иза муха ду аьлча, хӀокхара Ӏедалаш паччахь латтош долу хьал муха ду аьлча, аша массо а хӀума дуьйцу цигахь долуш долу, чоьхьара хӀума хаа лууш бу уьш. Цига церан инаугураци хир президенташ, канцлерш цхьа а ма ца вахана, ваханий цхьа а? Ца вахана, официально. Ца вахана, это и коьртаниг ду цара. ТӀаккха царна шайн хьайн гӀончаш буй цига бахабайта, хӀун ду, муха ду, иштта гетта лела цига ситуация внутри муха ю, прощупать дан олу цунах, иштта хьал муха ду, хӀун ду цара латтош, чуьра хӀун ду церан хьал, иштта разведка санна хӀума ду хӀокхара лелош ду массара. Цундела цара мел хӀун а дича, Россия церан и признание ерг яц аьлла, хӀара ша ма барий, и Совет Европы, Европарламенто йийр яц аьлла, цхьа заявленеш ма дарий дина. ТӀаккха вукхара цара оцу тахана йолу кхоьллина йолу пачхьалкх ю, цигара кхоьллина йолу массо а Ӏедал дуй, иза бух болуш дац, законный дац. ТӀаккха уьш дукха иштта цаьрга герз а долу дера, долу дена, мел а ӀатаьӀна Ӏаш бара уьш, тӀаккха цунаха хӀинца ма-гарра, иза шаьш харцахь лелийна хууш бу уьш, харцахь дойла хууш бу уьш. ТӀаккха царна накъост деш, царна прямо ца дойа, кхой дӀа мел деш долу хӀума дуй, вай масточонна пайдехь долуш хӀуманаш вай лелача, иза зулам хуьлу тӀаккха. Цига иштта ду-кх аса ала гӀерта со. Иштта массо а дӀай-сай уьхуш, цига волу посолаш ма буй кхеран. Цига волу церан представителаш, организацеш. ТӀаккха иштта хӀун ду муха ду аьлла, бахана хир бу уьш. А цара, как цара дӀа а веана, любой, а цара вайта, важа вайта аьлла, цара цӀе туьллуш хир церан. Иштта ду аьлла хета суна. Да, иштта хир ду иза, скорее всего, аят. ТӀаккха суна хӀун хетий, хӀинца Россия голосование кхаж муха тосу хаьа вайна. И хӀинца тӀаьхьара пхоьалгӀа тесна бу Путинан кхаж, шозза бен хила йиш йоцуш я конституци церан. ТӀаккха хӀинца и хьал иштта дуй хуушехь, цара и хоржуш воций хуушехь, кху Западехьа дин къам цуьнца ду алар, и хӀун бахьана ду, вот, аят, хьуна хӀунда хета, хӀун аьлла хета? Цунах хӀун хета, цара обман йолуш я иза. Окхар аса ала, дин къамел, дерриг къамел, хӀун яра, халкъ цунца ду алар хӀун дуй? Цигахь халкъ дуй, хьалагӀаьттина, и Ӏедал дӀадахка. Цхьа хӀума дац. Да, да. Хьалха и цхьацца хӀуманаш и боху ду. Да, да, да. Цара цхьа хӀума ца до. Бу аьлла, йист хьала мел гӀаьттина цара тоьхна чу вулу, даже иза тӀом бу аьллара цара пхи-ялх шо чу вулу. ТӀаккха цо халкъ дуй, цунца ду алар мехе ала хӀума дац, охера хьагучу агӀор. То есть царна дуьхьал вала гӀовтта цига организаци яц, я халкъ дац, я цхьа а пачхьалкх яц, хӀетта пачхьалкх аьлча республика яц цига йолуш. И ду-кх дуьйцуш дара тӀаккха. Цундела цигахь, кроме этого, мощная, как говорится, шайн агӀор лживая пропаганда и цига йоьдуш пропаганда. Цара дерриг а хӀума окху Запад тӀе латта гӀерташ бу, хӀорш капиталисташ бу, хӀокхара или ду и дуьйцуш шегара. Массо а основном гӀазкхи бу, там миллион 100 хӀета ма бу уьш примерно, кхетий? Иштта хьал и бо, тӀаккха гонахь болу вуьйш буй, массо а кхечу къоман, я русский аьлла, иштта дӀа а оьттина бу. Ан дукха йоцу цхьа батальон ю суна гина, гуттар гӀазкхи йиш даш буй, русский, нохчий бу дӀа а оьттина. И хӀумаш леладо. ТӀаккха шайн дан хӀума доцуш шай, тахана организованно цига дуьхьал болх бан, цу гӀуллакхана дуьхьал бовла меттиг яц. Дуьхьал волуш волу мила а валахь, стаг цу дуьхьал волуш волу, цара хьа а лаьцна чувуллур ву. Даже мила Кара-Мурза цара 25 лет дуьхьал чувоьллина, 25 лет. Очень большой срок. Кхидара кхуза хьалха конференци кхуза йолчу хенахь, французаш цигахь гуттар и дуьйцуш бара, 25, 25 шарахь чувоьллина аса. Кхин цо дина хӀума а дац, я цуьнгара даьлла хӀума а дац, просто цкъа мераш дарбе цхьа хӀума дина вац, 25 шо дуьхьал чувоьллина. Да. И хӀуманаш, это показатель хӀуманаш цара лелош долу. И Навальный ву аьлла, тоьхна цара вийна, а вуьйш массо а кхера бан бина, шаьш дайийта ца лууш, иштта Ӏаш хӀума бу-кх, а коьртаниг цо ду аьлча, и международная политика, Западу, и Россия латтош долу кхара йолу ошибка ю цара цу хенахь. Хьалха вайна тӀелеттачу хенахь цара накъост а дина, и Россия саццинера сецна хӀург яра, иштта развить хӀург яцара. Ну, и хӀума ду-кх вайна хууш дара. Цунах дара. Баркалла, баркалла. Питер Вольф бохуш ву, хаттар деш. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, Питер Вольф. Вопрос: был ли диалог Идигова с Закаевым последние годы про видение политики за границей? Диалог у меня был только тогда, 2001 год, кажется, когда я ему пытался его пригласить сюда, когда я был в Лондоне, гӀазкхийн маттахь дуьйцу ас, и через известную нашего друга Ванессу Редклифф делал ему приглашение, его и его семье. С тех пор никакого диалога нет. Он приехал, чтобы мы работали вместе, цхьаьна болх бийр бу аьлла. С тех пор ни разу диалоге гучуваьлла вац. Вот это было. Вон, Березовский, кхечаьрца, цара вайна дуьхьал лаьцна болу нахаца цара барт бахьана цига лелаш ву. ХӀинца юха цига иштта дӀабевлча, кхидӀа цо хьа мел дахьаш долу документ, цо тӀе мел леташ долу хӀума, вайн халкъан, вайн пачхьалкхан дуьхьал тӀеэцаш хӀуманаш ду, документаш дуй. А документаш ду основной хӀума, документ. Цхьа цхьаъ дуьйцу, вожа дуьйцу, нах тӀе валла тӀе цу мел хьа мел Ӏаш ю, политика иштта ю. Не было такого диалога. Был только такой вот, мы заявляем, что вот это, вот это лилмя. Он никогда ничего не отвечает. Это у них специальная такая политика. А мы должны разоблачать их. Они фактически сделаны на углу предательства и ведут эту работу. Значит, мы понимаем, что они самостоятельно, самозванцы, их никто не назначал, они сами себя объявили, значит, председателем кабинета министров, должность которой нету. Они, значит, эту работу проводят, постоянно проводят, и их постоянно, значит, как мы видим, подпитывает в той или иной степени Москва или другие, значит, политические движения, которые стоят на стороне Кремля. Это мы видим. Потому что, как говорят эти американцы, если эта птица похожа на утку, если она крякает, как утка, если она плавает, как утка, если она летает, как утка, то это утка. Вот эти все признаки присутствуют у этих людей. Поэтому, исходя из этого, мы можем говорить, что вот такая работа. Значит, мы говорим, что документы, которые они принимали в 2001, 2002, 2003 году, эти концепции, их решения, которые резолюции, все античеченские, направлены в пользу Кремля, из которых следует, что мы являемся частью России. Это в то время, как мы никогда не входили в эту Россию, и мы свое государство создали раньше, чем эта Российская Федерация, Россия. Вот в чем вопрос. Мы создали свое государство при развале Советского Союза раньше, чем нынешняя Российская Федерация, Россия. Мы 12 марта 92 года приняли свою конституцию, суверенное, независимое, демократическое правовое государство, 12 марта. 13 марта нас признала Грузия, член Организации Объединенных Наций. В это время еще не было этой Российской Федерации, России. Она начала формироваться только с 31 марта 92 года. То есть она только начала формироваться подписанием незаконного так называемого федеративного договора, не представителям этих народов, которые создали эту республику, а бывшие коммунистические лидеры Советского Союза, которые раньше сидели в этих союзных или автономных республиках. То есть они незаконно перехватили у этих народов право своего выбора, которое они имели, и вместо них создали эту Российскую Федерацию, Россию, а потом они еще это все, значит, разбомбили, Верховный Совет разбомбили, ну, расстреляли, уничтожили, убрали эти все старые конституции, приняли новую конституцию незаконно путем опроса населения. И в эту свою конституцию, которую они приняли в декабре 93 года, они вписывают Чеченскую республику, которая не входила и не подписывала никакой договор, как часть России. И вот на этой основе они на нас напали, и все эти годы, значит, на весь мир проклинают нас, говорят, что мы вот незаконно вышли из Российской Федерации, России. А как мы можем выйти из Российской Федерации, России, если мы в нее и не входили? Вот такой нонсенс, вот такой вот хитрый ход, и эта пропаганда идет. Это мы должны знать. Это боится документ, да. Баркалла. Баркалла, Аят, ирес ву. Аят, я бы хотел бы, нохчийн маттахь дуьйцу вай, тахана масийтта де ду-кх уже Грузехь акцеш, протесташ йолуш. Оцунах лаьцна цхьа жимма карт дара суна. И Грузия, вайна ма-хаъара, прозападный, проамериканский яра Грузия хӀинццалц. Юха цул тӀаьхьа Михаил Саакашвили эккхинчул тӀаьхьа цара пророссийскийнаш баьхкина цигахь. ТӀаккха шайн территори оккупированный йолуш, шайн ноьскъаш оццул зединеш, коллаборанташ бу, предательш бу, доццалш, ноьскъаш бу. ТӀаккха хӀинца и иноагент олуш йолу цхьа закон принять де а бевлла, и цунна дуьхьал а бевлла, принять ца дойтуш Ӏедалой, наха дайта бохуш и закон. ХӀун хир ду аьлла хета хьуна цунах? Гуьржийн маьрша ер юй, гуьржийн мохк, гӀаьскхий, и лелхалур буй цаьрга цигара, ницкъ буй царна? Ну, хьагуш дара, хӀун ду аьлча, хӀинца долуш долу Ӏедал хийцадала дезаш ду, выбораш хила езаш ю кеста Гуржехь. ТӀаккха и выбораш хуьлучу хенахьа, цу хенахьа, хӀинца шайн новкъа мел волу стаг вуй цу дуьхьал организованно, мела паргӀато ю Гуржехь. Церан пачхьалкх ю, церан Ӏедал ду, тӀаккха прорусский далахь, пророссийский далахь, тӀаккха цига адам мела иштта свобода ду-кх, Россия тахана иштта адам цкъа эр дац, Нохчийчу эр дац, гуш дуй шуна, мел адам арадолу цигахь, возмущается, так? А цара цига лелош дара, хӀунда аьлча, и закон тӀе а эцна, цигахь дуьхьал мел ваьлла церан коьртахь хьалха мел ваьлла, чубохка гӀерташ. ТӀаккха юха а шайн Ӏедал дӀахӀотто гӀерташ, шайн нах цига Ӏедал бан. И ду цара лелош дара цхьаъ. Цул тӀаьхьа Россия санна массо а цигара гуржий нах буй, гуржий граждан. Уьш кхера а бина, шайн под пятой держать дан гӀерташ. И хӀума ду цунах. Иза цигахь хӀун хир ду аьлла вайна хуур дац, шозза цара проголосовать дина, в третьем чтении цара тӀе оьцу ца эцу хьовсур ду вай. ТӀаккха хьан хетарехь, и дан гӀерташ долчух тера ду, Ӏедал дерриг дуьнен тӀехь царна дуьхьал яздеш шай Америка, Европа, массо а Европарламент, массо а дуьйцуш долушехь, хӀета и чекхдаккхийташ ду цигара Ӏедал. А церан хӀунда луьйчу чӀогӀа хан бу аьлла хетача, бахьана и ду ас аьлларг. Цигара долуш долу Ӏедал хӀинца дӀа а даьккхина, хи дан кхин Ӏедал цига коьрта да, дале, даийта лууш бац уьш. И ду цара къуьйсуш дара. ТӀаккха царна иза дан, царна и закон внести а дина, цигахь болу нах буй, хьалха бевллаш, иштта тоьхна чу а боьхкина, шайн выбораш йина аьлла, и дӀахӀотта а дина, чӀагӀбан гӀерташ бу уьш. И бен хӀума дац цара гӀерташ. ХӀун хир ду цара? Ну, хьан хетарехь, оцу Ӏедало и дан мегаш ду, хӀун хир ду цара, суна бакъдерг. Царна эхь хетар дац Ӏедал. Шайн болх Ӏедалера дӀа а бевлла, цара хӀун а дича, и чекхдалийта, ша чекх ма далийта, шаьш цигара лахкар кхоьруш бу-кх уьш, оцу коьртара Ӏедале бен болу нах буй. Доций. ТӀаккха, цац, хеза хабарш, ну, цхьа бу болуш хӀума дац иза, ну, цац слухаш эр ду-кх цунах, что хӀинца Грузияхь тӀом баьккхина, Грузи гӀулани чугӀур болуш, Кавказе, Нохчийчу тӀом беш, иштта. Цунах хир долуш, хила йиш йолуш хӀума дуй, я это? Ну, иза хилча, цига чугӀур бу, мила ву цига чугӀур, вайнаш бу. Цигахь иза цӀа лаччун хир долуш хӀума дац чу баха. ЦӀа лаччун хӀара дуй, вай цигахь юха цӀий Ӏанадо чу гӀерташ хилча, цунах гӀо хир дац. ХӀунда дац аьлча, цигара чӀагӀбелла Ӏер чӀогӀа Ӏеш бу уьш, цигара болуш дуй. Тахана Украинехь беш болу болх буй и тӀом, цигара толам ца баьккхича, цига гӀолла дӀа чу а дахана, гуржий гӀолла гуш ду-кх вайна, мел влияние ю России. Вай сан дуьйцуш долу хӀума дуй, чӀогӀа влияние ю гуржий Ӏедалца, юкъаметтиг ю окху Кремле, и гуш ду. ТӀаккха цара одновременно окху Европица и леладо аьлча, всё равно церан коьрта болуш, иштта цигара хӀума цхьана агӀора дӀа ца болуш лаьтташ болу гуш ду. Цига вай чу дохуьйтур ду, азербайджанцы вай чу дохуьйтур ду, цига тӀом бер бу аьлла, цара шайна и тӀелоцур ма дац. Лоцур дац цара, цхьа агӀор тӀелоцур дац, Россина иштта дуьхьал бовр бац аьлла хета суна, цигара Ӏедал дор дац, цигара нах хӀита а бевр бац, цӀа лаччун, царна тӀом оьшуш бац уьш. ХӀинца вайна оьшуш дара хӀун ду аьлча, марша мирным ходом, окху арахь вайн пачхьалкх хилийла, дойла, иза цунах признание еш, кху арахь лелаш долу хӀума дуй, религиозный фанатизм ю аьлла, иза вайна тӀекхоьллина хӀума, шо сепаратисташ ду аьлла, вай ваьш дуьйцуш долу хӀума, вай составе России ду аьлла, вай дуьйцуш долу хӀума, вайн юкъе ас буьйцуш болу нах, мы не должны были вообще, мы ошиблись, не надо было создавать, вайн пачхьалкх кхолла езаш дац, Россия хатта дезар бохуш. Эй, вай муха хатта Россия, шайн дуьйцуш дара, хӀун ду цара, и Россия я яцара вайн пачхьалкх кхуллучу хенахь. А цара хӀун дуьйцу, керла йолу пачхьалкх Россия ю, цу юкъера вай арадаьлла санна къамелаш ду. Цундела вайн некъ арахь вай дуккха а ду, дуккха а ду. Оцарца вай болх бан, информационный болх бан беза вай, кхечу агӀора, по всем другим линиям, и религиозным, и правозащитным организациям, вайн болх кху арахь бан, иза дӀанисбина болх бан беза вай. Дуьхьал баьллаш, дуьхьал баьлла, дӀа а гойтуш, цара лелош дара гӀуллакх хир дац цӀа ларчун. Тахана лаьтташ долу хьал муха ду аьлча, оцу Украинехь толам цара боккху, масала, да, допустим, гӀазкхаш, Россия. Ткъа хӀара ерриг Запад кхоьруш ю-кх, тӀаккха авторитет тера ю, и НАТО, и Соединённые Штаты Америки, и Запада упадёт аьлла бу-кх уьш. Вообще цига цара толам боккху. Цаьрга толам цаьрга боккху, тӀаккха, масала, да, хӀара ша оццул чӀогӀа чу гӀерташехь цхьа хӀума ца долуш лаьтташ ма ду хьал. Ну, цхьаъ ду, нагахь санна тухур долчу хенахь вайн цара герз а, кхидӀа а луш, вайн аьтту байта дедахь цу хенахь вайн гӀуллакх, охӀера гӀуллакх иштта санна хир дацара, ас ма аллара иза. А хӀинца оцу хӀуманна тӀехь вай хӀун до хьожуш, вай хӀума дуй, вай латтош долу, вай лелош дара хӀун ду, вай мича дан хьаьжча ду, дӀагайта деза вай. Вай цига Украине барша, кхузахь барша, арахь барша, о, тхо чу а дахана бусалба пачхьалкх кхуллур ю, оха кхиниг дер ду, оха хӀун яа дерг кхоллур ю, тхо ду, иза ца дуьйцуш, гайта деза, что у нас есть единая система власти, которая должна быть восстановлена. Цу тӀехь оьттина лаьтташ хилча, тӀаккха цунах пайда хир бу. Вай президиум, правительство, вай Ӏедалехь хила болу нах, цара беш болу болх, цара беш болу хӀума доккха хӀума ду. ХӀокхара цунах цхьа а кхарна дош ца хета, цхьацца болчара дуьйцуш буй. Шаьш дуьйцуш дара хӀун ду, шаьш динарг хӀун ду, га а гойтуш, хӀокхара дуьйцуш мел долу хӀума дуй. Цхьа а агӀор хӀара дуьйцуш чекхдер долуш хӀумаш дац. Хьалха и дуьйцуш бара, шан кхиниг дуьйцу цара. Тохара гой хьуна, цхьа а ша буьйла а белла, готтар, иза до, вара до. ХӀинца тахана демократаш хилла по всем там разным международным организациям буьйла белла еш. Цхьа а бу. Вуьйш бу хьалха кхечахь боьлху, буьйцуш барш. И подпись еш лелаш бу. А оцу хӀуманах единая линия хилла, единая линия вай халкъо, ас ма-аллара, тӀеэцна сацам бу. 90-м году так, общенациональный съезд членов народов, декларация и Конституция наша. Цу тӀера цхьа а агӀор дӀадовла йиш яц. ТӀаккха цу некъ тӀехь бен дӀа йиш яц. Нагахь санна иза Россия цара юхатоттуш хуьлий, юхатоттуш хуьлий, толам болий кхузара дӀа. А вай цара дӀа а ден сдать дой, сдать дой. Допустим, Украина вуьту, а вот Чечня не будем помогать, Грузия не будем, Молдова не будем, аьлла, цу тӀехь и условиш иттер ма ю, гӀазкхаш юхабовлучу хенахь, кхетий. ХӀокхара цу гӀуллакхана уступки йой, вай лелачу вайга хьажа Ӏаьржа царна и уступки эхь дац хӀокхара. Цундела вай цу тӀехь болх бан беза активно. Оха арахь вай мел ду. И болх вай байта аьлча, бан а ца боцуш, хӀокхара и хӀумаш леладо. ТӀаккха цунаха иштта тидам бан безаш, цу тӀехь болх бан безаш хӀума ду вай лелош ду. И болх вай беш бу, вайн болчу агӀор. Ну, цунна новкъа еш долу хӀума дуй, ас гойтуш ду. Чу бахьана, тӀом бан, туда-сюда аьлла, гӀуллакх хӀур ду аьлла, хеташ вац со цӀа ларчунна. Окей, баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда, юха дагадайта лаьа суна вай хьовсархошка, комментарий аша язъяхь YouTube чохь, ас юьйшур ю шуна. Вай Telegram чохь юьйцу прямой эфир ю шуна, вистхила лууш верг чу а ваьлла, цу чохь вистхила йиш йолуш ву шуна. Куьг аша айдичарний, Telegram чохь болчаьрга аса микрофон хьалатир ю шуна. Так. Вопросов нет. Ну, вай комментарийш язъян дукха болуш, вай хьовсархош тахана дукха бац, обычно ша. Тахана вай хийца ма хийцинай, вай хьалха 8 сахьт даьлча гуллуш дара вай. Да. А вай син цунна дина аьлча, дӀааьллехьа, вай 6 даьлча, гулделча хьала Украинехьа аьлча, Гуржи, Казахстане, цигахьа 10-11 дола буйса хуьлу. Цундела 6 даьлча вай дола деча, церан 9, 10 даьлча юкъе бахка мега аьлла, царна юкъе бахкийта, цундела ма дини вай хӀума иштта. А цигара Америке барш хьан юкъе иштта оцу хенахь ву, и дича шина агӀора а дуй, нах хьан юкъе дукха бахка аьтто хир долуш хӀума ду аьлла, иштта дина ду-кх вай иштта, 6 даьлча вай дола. Да, ну, в любом случае, наверное, ца хаьа, цундела, ца хуу дела, тӀаьхьара хан а ю моьтту суна, 6 сахьт хан, балхара цӀа боьлхуш иштта цхьа телефонаш чохь боцуш хенахь нах. Цундела дукха бац хета-кх суна, хуур ду вайна. Ну, ца, цунах дара вай, 6 сахьт аьлча, может, вай 7 даьлча а хила мега вай, ца суна, 7 даьлча а дан мега вай, хӀинца цунах сацам бина. 7 сахьт даьлча, тӀаккха ма аллара, балха а кхечахь бара, чу а баьхкина, шайн юьхь куьг а гилана, дан дезаш дара, шайн дара ламаз кхидӀа а дина. ПаргӀат бовла хан 7 сахьт даьлча примерно ер ю аьлла хета суна, но хийцалуш ма ю и ламаз деш хен, но в любом случае балхара цӀа бахкар дуй, иштта и хилча 7 даьлча диках хир ду аьлла, ца аьлча да. Суна хета хотя бы 1 сахьт дуй. Иштта дийр ду-кх вай, реза валахь, Аслан, дуй? Суна, да, иштта мегар ду, ну, хуур ду вайна. Дика ду, хьовсур ду вай. Да, вай шина, вуьштам, 6 даьлча хила везар, ну, кӀезиг бу аьлла, хӀинца 300 герга ву вай, хьош, тӀаккха, Ну, вай массо а тила ма бинера дуй. Да, сбили мы их. Да, сбили, да. ХӀума дац, мишта. Да, да, хьовсур бу. ТӀаккха юха дагадоуьйту ас хаттар долчо язде, шайн комментарий язъе. Юха со ву гӀатта гӀерташ вара, со а ма-дарра ца хаттар. Дела иза. ХӀума дац, важно хӀума дац, хьуна дицделла. Да, ца дуьйцуш, дӀаяздеш вара со, дӀаязда дицделла. Дицделла со. Мел хан ю вай? Ну, вай 1 сахьт ду эфирехь, вай долу 1 сахьт ду вай, но цхьа жима вай ца Ӏе, вообще как-то не очень дац. Хетта аса, хетта, хӀунда, хетта аса. Дика ду, хатта, давай. ХӀинца аца Украинаца долу хьалха дац Ӏад. ХӀинца чӀогӀа боестолкновение шу цигахь хӀинца. ТӀаьхьарчу дийношкахь Генеральный штаб вооружённых сил Украины цара 1000 сов хӀора дийнахь вийна хаам бо цара. Герз а, ахча шадерг а хӀинца одобрить дина, шадерг дала дина. Украинашна, американцаша, Западо, массо а. ТӀаккха цхьа шанс яц гӀазкхашна. ГӀазкхий шаьш кхетачух тера ду. ХӀинца жимма цхьа кегий ярташ ю-кх цара хьайогӀуш ерш. ТӀаккха Макроно эскар ша чудогӀуьйтур ду аьлла. Ши хӀу цунах, иностранный, олу цунах легион, иностранный легион олу. Но иностранный цуьнан легион елахь, цуьнан, он входит в регулярную армию. Французский легион, регулярная армия, то есть это никакой не наёмники, это регулярные офицеры французских вооружённых сил. ТӀаккха кхин цара уьш цу чу бахийтахь, значит, и натовский пачхьалкх участие хуьлу. Ядерный удар, вторжение в Россию уже украинскими силами, уьш Франция, я НАТО Украине чу юьту, а Украина дальше, цуьнан эскар дальше Россия чу дуьту. Это возможно, Аят? Но цара дуьйцуш долу хӀума дуй, вот что она войдёт или это. Это всё не на официальном уровне. Это разговоры, которые ведут те или иные там блогеры или какой-нибудь там проходящий, где-то что-то услышит, цхьана хезна ду, вож ду, чу дахийта. Кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, цара, аса ма-аллара цига, церан F-16 дуй, цунна приспособление йина церан и глубоко бетон пробивать деш. Шу и бомбаш, и ше чу таса, и оборудование йина F-16. Я царна украинцаш лур ю аьлла, иза дуьйцу хьа. Цигахь бохуьйтехьа, я слышал, суна хезна цхьа 1000 стаг уже дӀавахана аьлла. Ну, цхьа 1000 стаг дӀавахча, дӀакхаьчча бу аьлла. ДӀавахана хилча, дӀабахана хилча, цига подтверждение хила ма еза, мичара хила, къайлахь ма бац уьш, так? Ӏедало ала деза, кхузахь официально аьлла хӀума дац, ну, это может быть инструктора, кхетий, инструктора. Цигара дӀаяхьийта оружие, хӀара иштта ду, хӀара иштта ю аьлла. Уьш болуш бу. Да, вот. Они давно там. ХӀинца а хила мега, цара оружие луш хилча дополнительно. Иштта под это дийцаш хила мега. А так, чтобы отсюда пошли туда, официально дуьйцуш ду, къамел, заявление ду аьлла кхара, у них же нету, они тогда, собственно говоря, если они туда пойдут, то они должны официально заявить, что мы выступаем на стороне, допустим, Украины по просьбе Украины. Ала дезий? Да, а не так просто мы вошли, зашли туда. Почему они зашли? А это все разговоры, которые, может быть, тайные, цхьа хӀуманаш хир ду, дуьйцуш дара. Это разговоры все, пока что этого нет, насколько я понимаю. Понимаете? Ну, Украина-то в любой момент попросить-то может, а чё дают французы? Мы же не видим. Мы же не видим. Они оружие только просят. А сейчас они собираются, гуш дара, шайн мобилизация рач бохуш ма буй уьш. И мобилизация цунна ялор, яц ялор юй хьа, цунна чӀогӀа галваьлла, сан хӀун яхьа ду, цо дуьйцуш дара, хӀун ду аьлла иштта. Я в разных местах это слышу. Цо аьлла ду я дац, суна хезна дац, но и къамелаш долуш ду. Да, цунна и галваккха гӀерташ хӀуманаш дуьйцу, гуьнахь болу гоь буй, иза иштта гӀасташ болх беш бала, иза а дуьйцу. Дукха хӀуманаш ма дуй кхузахь дуьйцуш дерш. А на самом деле долуш дара вайна хоийла дац. Вайна гуш дар ду, цунах вай анализ йойла дац цкъа ларчу. Иштта хӀума ду-кх. Так что здесь вопрос открыто. Чубаха лела, иза важа аьлла, вукхара иштта накъост де аьлча, чубаха мега, это будет тогда вступление НАТО в войну совсем, понимаешь? Да. Тогда всё, значит, войну, и тогда тӀаккха шарбел дӀачу гӀур бабар со всех сторон. Аш цига чу. Ну, а атомный бомба Атомный бомба туха йизар ю тӀаккха чу гӀа. Ну, атомный бомба тухур ю, яц цунах тоьшаш ма бу, хӀара массо. Кхуза шайн пӀелг ласабале цара, цигахь мелор массо саг волуьйтур волуш бу цхьацца барш кхузахь, кхетий хьо? А в то же время и шинца схьа а баьхкина, шайна царна дан новкъа ло царна яла кхераш, даже кхуза схьабаьхкина беженцаш, бойдарш, кхедар важай, цаца накъост деш лелаш ма бу ерш. Но всё равно тяжёлое, значит, отношение к этому вопросу, и тӀом безаш бац царш, кхетий хьо? Иштта хӀума ду-кх. А там видно будет, хӀун хуьлу. Хьовдал бац. Бан ца битта са бохалехьа, бан безарг хӀун бу ах кхерца, ала гӀерта со. Современный тӀом кхечу агӀор ма буй, хьалха санна а боцуш. Иштта хӀума ду-кх. Ну, и вай хӀинца дийцинарг дарий, и то, что цара и инаугураци Путин признать вар, и шадолу адам за Путина ду алар. ТӀаккха как раз для атомной войны чӀогӀа подходящий момент хуьлура иза, хӀунда аьлча, да там все за Путина аьлла, чу гӀертачарна цхьа шиъ. Да, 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 да. Там, если они не, конечно, они все не за Путина. Хьажал церан. Церан наиболее известные некоторые политические деятели, артисты, учёные, дукха нах цигара дӀа а бахана Ӏаш ма бу протест йина. Цига юхабахча шаьш лацар кхера а кхоьруш дуй? Иштта ма ду, Америкехь, Европехь массанхьа ма бу дӀасабахана. Конечно, не все. А цара делачу хӀуманна тӀехь латтош дар вайна гуш ма ду. Нет, это не так на самом деле. Просто они забили, даже йист латто йиш йоцуш, или даже интернет чу цхьа хӀума яздина аьлла, недавно там, каждый день чуть ли. Вот он что-то написал, давай его на 3 года, на 4 года посадим. Девчонку со школы, кхидар, вур, цара лелош дерг хӀун ду? Это не потому, что они считают, что она, может, дурочка, кхетий хьо, написала. Они просто пугают остальных всех. Кхин важа нах бу, кхеро цара. ХӀара шимма хьарабевлла ма бу, ларла деза аьлла. И ду цара лелош дерг. Вот так вот. Запугали они всё население. Но если это население, это когда изменится, если у них, скажем, вот, допустим, иштта положение цигахь, если у них не будет денег, чтобы давать этим людям денег, чтобы их там кормить, пенсии, кхидар, вур церан ца хуьлий, вот тогда может наступить точка X, когда они всё на это наплюют и пойдут против власти. Но этого пока нет там. Вот в чём дело. Значит, они пока обеспечивают их население. Идут. Экономический фактор влияет сейчас на ситуацию, в которой держится Россия. То есть они, эти санкции, в полной мере не работают. Вот в чём дело. А то хӀара мел герз чу деттача хӀун пайда бу, если с другой стороны они имеют деньги, они крутят вот это, то, что я говорил, оружие, всё готовят, и они и население, йолчу население они кормят, как так или иначе, кормить ма бо цара. Бой? Да. Вот и всё. Вот в этом вся причина. Поэтому на это надо, наверное, уделять внимание. Но сейчас вопрос идёт вот как. Сейчас как-то застой. А в чём застой, аьлча? Сейчас все ждут выборы, которые пройдут в Америке. Вот после этого будет конкретное решение, что делать. А сейчас пока вот оружие, то всё, да чё тот ж бу уже, ахча, кхидар. А после вот выборов, кто будет президент, хьажа, цул тӀаьхьа конкретно будет принято решение. Вот так стоит вопрос, насколько мы знаем все. Иштта ду-кх. А как вайн гӀо вообще ца дора аьлча, гӀо деш, гӀо хила хир ду вай, ахчанаш вовшах деш, доӀа деш, кхидерг деш. Ну, ткъа тӀом беш дукха нах бацара вай, баьхкина вай цӀа инструкторш тоже, наверное, дукха хила хир бац, я вообще хила хир бац. Добровольцаш дукха бацара, герз а, ахча а, да, кӀезиг дара, шадерг дара. Оццул ахчий, оццул герзий, оццул йоккха Украина и йолушехь, 40%, 40 миллион населения. Толам хӀунда ца баккхало цаьрга? Они сачковать деш бу уьш, я хӀун бахьана ду цара, ца латар уьш? ХӀун аьлла хета? Нет, уьш леташ бу, леташ бу уьш. Они бьются, и притом хорошо бьются. Дело в том, что тахана долу Ӏедал дуй, тахана йолу тӀом буй, и совершенно другой тӀом бу. Они вот почему вот войн, вот в пятой агрессии, 17 июль, как они? Они начали нас дальнобойными пушками обстреливать, самолётами запускать нам ракеты. И так начали они запускать ракеты с Каспийского моря, с Волгоградской области, ракет чу етташ баьхкира уьш. Они, ах, йоха отсюда, а куда денутся люди? Мича гӀур бу, хьан тӀееттача, сигала чу етталуш. Ну и в этой ситуации, в безвыходном положении, хала вайнах вынуждены были, значит, отойти, потому что от ресурса не было никакого. Царна дуьхьал тохам а йош, ма диснера вай, вай накъост ца деш. Вай тӀом беш, кӀезиг бар хьаьлча иза нийса дац, вай тӀом беш дерриг халкъ дара. Дерриг халкъ дара. ХӀунда аьлча массара тӀом бан ца деза, царна даам ду и дан деза, царна информаци дӀаала деза, чу долу даже бераш ду, кегий бераш ара а лелхаш, царна дуьхьал бар, иш безаш бацара, кхетий хьо. Это всё. А обычно военные хӀора там 3-4, 2% ца хуьлу тӀом беш, хӀора халкъана юкъе. Если у нас миллион человек был, если у нас было 3%, это где-то сколько это, посчитай, сколько? Это где-то 30 тысяч нах это было. А было больше гораздо. Но это было поэтапно. Вот 800 человек зашли, взяли Грозный. Бакъ дац. Нет. Они не 800 человек их было. Да, это которые вошли. А кто были внутри, которые сидели там, как называется, эти, как говорится, индейцы, спящие. И, да, спящие. Не все одновременно арабевлла, как в древние века, стенка на стенку ма бац тӀом. Зато все наши люди, шайн динарг а гуш, все боролись. Поэтому эта победа была не только воинов наших, а всего народа. Да. Только так. Да. И победа, и сейчас наш народ не смирился. Вай хӀинца царна лай ду аьлла, тӀаьхьа Ӏаш дац, я цӀехьа, я цхьанхьа бац. Они вынуждены, то, что они делают, они делают вынужденно, хотя это и нельзя делать, и что это очень не красит, да, доцуш. Алло, когда война была в 45-м году, нах дӀакхуьйлуш, там тӀом беш, кхидӀа диллина. Примерно такой хӀума ду, а сегодня, когда они против Украины идут, эти поддаются, те, которые их били, это очень и очень нелицеприятно и очень, ну, позорище этих людей, кто туда пошёл. С нашей стороны, я говорю, это нельзя делать. ХӀун а дина, цуьнга ца даха хьовса деза, а ца даха хьаьжча цара латташ хьал вайна гуш ма ду. Вот такая ситуация. Это военная ситуация. А за жимма гӀуллакх дуй, кхеча ордерзи, там должна быть власть наша, я имею в виду народная власть, народная, халкъо хоржуш хила деза. Иштта хӀума хила деза аьлла хета суна, и ца хилча кхеча ара некъ бац. Вай цига тӀом бина, и цигара и мохк хьабоккхур бу аьлча, вайн дуьхьал летар барш муьлш бу? И цаьрца хьан чу мел еттачу ракеташ, хераш хьаерзийна, вайн чу еттар ма ю цара? А вай чу йиттачарна дуьхьал тоха хӀума яц цигара, вайчарна юкъа цига бухе болу вай нах, бай уьш цара хьаба, уьш дӀаба, и лелор ду вай. Нам нужно решать сейчас вопрос, пока до этого дойдём, пока долуш хенахь, признание нашего государства и другими странами, балтийскими, Польшей, Францией, Германией, оцунна тӀехь болх бан безаш ду вай. Доказывая, обосновывая, что это вот так и вот так. А кхуза лелаш болу я самозванчаш буй, хӀорш муьлш бу царна дика ма хаьа. А кхузахь Ӏедал ду, важа ду, кхара дийш бара. Прекрасно, хӀорш муьлш бу, хӀара цхьа а бакъо йоцуш болу, церан цхьа а дарж доцийла хууш ма бу уьш. Ткъа цаьрца иштта ма ду шуна, да. Баркалла. Аса ма, украинцаш 40 миллион, 40 миллион ву, вай 1 миллион ву бохург дара сан. Да, да, да. Но всё равно территория тоже разная у нас, большая по численности, по размерам. Очень большая территория. Одна из самых больших стран, кроме России, мы, Украина. В Европе самая большая страна. Да. Ну, я имел в виду то, что вай территория тӀе оццул жима йолуш, я Киевский область, ал жима ю, 462 тысячи первый тӀамехь чу эскар даьлла. Да. Нет, да, они, да, 462 тысячи войск они вели, и это официально было заявление их. Это аргументы и факты написали, сколько там у них было войск. Вот не считая секретных, которых, видите? Так что такая ситуация была. Цундела, Украине чу оццала ма ца диган цара, дуьххьара чу боьлхуш 300 эзар бе, 300 тысяч вара цара вуьйцуш верг цу хенахь, бакъдала. Да, да. Но зато у них сидят, похоже, зато у них прям даже чуть ли не в окружении руководства страны тоже сидят. Там такая ситуация. Это везде. И у нас такое было, да. Видите? Им необходимости такой не было, наверное. Ну, там разные такие сейчас ситуации, которые нам трудно разобраться, не зная саму, в общем, ситуацию изнутри, алварца. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Вежарий, йижарий, юха а дагадоуьйту ас шуна, шайн дала хаттар язде, ас Ӏаядиг лур ду шуна вопрос. Вистхила лууш верг непосредственно Telegram чохь шаьш, шайга ас шаьш хаттар дан йиш ю-кх шу. Пожалуйста, делахь хаттарша жоп лур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дуй хаттарш, тӀамо дуй? Да, вопросов нет, Аяд, вопросов пока нет. Хорошо. Хорошо, всем всё понятно. Ну, ничего, пока что тахана вай резкий разворот йина дена хир бу уьш. В следующий раз, когда будем готовить, вай дуьйцуш хенахь, цаьрца, хӀинца, тӀаккха вай хӀун до, ялх даьлча, аьлла-кх вайша цкъаларчу. Ну, хьан хетаре, ялх даьлча, Аслан, хӀинца вай барт бича бакъ ду, массарна ховш хенахь. ВорхӀ даьлча де вай, да? То есть мы заключаем на эфире каждый вечер, то есть вторник и субботу в 7 часов начинаем, чтобы потом не было разговора. Да? Иштта де вай? Дика ду тӀаккха. Да, окей. Да. ВорхӀ даьлча, иншаллах. Да, да. Дика ду это, дика ду, иштта лаьа, мегар ду. Мегар ду. Кхин хӀума дац, дац? Арахь дар, чохь дар, дукха ма дезаш дийца, хаттарш хилча, вай по теме, вай аьлла долу белгалдаьккхина хӀума дуй, общая политическая ситуация, цунах лаьцна вай дийцина, Гуржехь, Украинехь, Россехь, Америкехь, массо а вай дийца даьлла, хаттарш далахь, царна жоп лур ду вай. Вообще по теме в целом вай дерриг къамел дина, къамел дина, вайн хеташ дар дӀа а аьлла, тӀаккха хӀорш дар гур ду-кх вайна. ХӀинца со кхуза чуваллехь, кхуза Америке цхьа нах бара, соьца связь ю аьлла, къамел дайта, къамел дайта аьлла, юха а бевлла. Ца до аьлла, сецира со. По Zoom цхьа дуьйцуш бара. У мира бо ца, со вызвать. В общем, вот как-то активизироваться. Нохчий бу, Аяд? Нет, украинцаш бара, со бойуш бу украинцаш. Ну, украинцаш бара, царна гоьнахь цхьацца кхиболу нах бара, мира бо ца. О, и дийца, Аяд, хӀинца вай цхьа жимал, хьан йиш ялахь, дӀа а ца ерзийча. Эц украинца долу хьала, иштта хьайн цаьрца йолу контакт кхечаьрца дийца йиш ерг дац, что цхьа нахана интересно хир дара аьлла хета суна, иштта хӀума дуй. Вай беш болу, аша беш боккху болх буй хаьа. Ну, контакташ ма ю цаьрца. Цара вай хӀума дуй, вай долуш долу хӀума дуй. Царна, церан политикаш, дипломаташ бу аьлла, царна цхьаболчара, цара вай хӀума кхин, на первый, вайн санна ца хета царна, вай хӀума мела саца дина, собар дича мегар ду аьлла хеташ ду церан, хетий? Вай аьлла долу, ну, цхьацца долу закон ца хетар аьлла хӀума, шайн аьллара, мала, и шуна шу кхеташ дац аьлла, иштта ала гӀерташ хуьлу цхьацца болуш. Ну, чӀогӀа хӀуманах кхеташ нах бу церан, очень высококвалифицированные юристаш бу, специалисташ бу церан. Ну, цхьацца барш кхеча агӀор бу, тӀаккха церан юкъе болу нах. церан политика хийцаш ло, хӀинца гуш дуй шуна церан внутри, еррига церан еррига руководство вооружённых сил они заменили, министр обороны заменили, хийцал цара, хетий? Вуьйш хийцадаккха, кхин цхьацца метташ нах хуьйцу цара, хуьйцуш бу. Но гуьнахь цига лаьтташ барш бу, коьрта лаьтташ барш. Иштта дӀа ца боху цара цхьа а. Гуьнахь. А деррига латташ бар цигарахь схьадогӀучух тера ду. Шен мела новкъа ваьлла хетташ волу стаг вуй, новкъа ваьлла. ДӀавахчух тера ду цара. Юма массанхьа иштта долуш ду аьлла, вайна хууш ма дуй, массанхьа цигахь, кхечанхьа. Шен кхерам болу стаг вуй, кхена, кхана, выбораш хилча кхерам хила болу стаг вуй, иза йистера воккхуш, цунах тӀе цхьа нуьхуш тосуш, и хӀума леладо. Цигахь ду ус. ХӀинца кху арахь вайн ма-гарра хьабаьхкина лелаш ду, кху украинцаш бу кху арахь, буй. Церан зударий, кхиберш, тӀем тӀехь лелаш йолуш болу кегий нах, кхиберш буй. Иша бу. ХӀинца цара возраст яра церан ограничен до 55 лет, дӀакхача, 55 шо кхаччалц. Зависла. А, зависла дина вот. Дика лаьттара вай стрим оцу ден тӀехь. Салам, Аят, салам. Салам, дорогой. Аят, у тебя зависло, тебе надо войти и снова войти и зайти. Так. Тут, я смотрю, к нам набежали разные хейтеры. Тут один пишет: «Наши деды говорили: отдай свою дочь местному чабану, чем пришлому царю, а вы, причём прошлому царю, пишет он, а вы, дешёвки, всё забыли», говорит Арам. Я так понимаю, это подхолопный кавказец подхолопный, который хочет отдать свою за чабана дочку. Я тебя уведомляю, мы не отдаём своих ни за царей, ни за чабанов, да, только сами берём своих, да. А ты, чабан, да, мимо проходи. Хеда, ва алейкум салам, марша йогӀийла. Шаьвига марша вогӀийла шу. Так, ждём Аяда. Ждём Аяда. Давайте ещё раз я ему отправлю ссылку. Может, какие-то проблемы. Обычно противникам нужно время подготовиться. И, видимо, вот этот час-полтора им хватило настроить, как-то что-то сделать. Так, ждём Аяда, ждём Аяда. У меня вопрос к Аяду. Вы Изъясняем, как попало. Да, Хеда, совершенно верно. Алло. Да, да, хеза, хеза. ХӀинца хеза, Аят, хӀинца хеза. Выбросила меня. А, черт. Да, как обычно. Да, да. Помехи, помехи. Аят, тут вопрос, у меня вопрос к Аяду, спрашивает Эд Мамедов. Вы можете объяснить всем разницу между деоккупацией и быть в составе фашистской Российской Федерации и просить независимость? Ну, Баркалла. Деоккупация — это тогда, когда территорию государства суверенного захватили и, значит, оккупировали. Вот тогда деоккупация, то есть освобождение территории, вот как Чеченская Республика Ичкерия, освобождение территории её и восстановление там нашей легитимной власти на всей территории, это относится к деоккупации. А национально-освободительное движение — это ситуация, когда территория находится в составе какого-то государства, это территории, они проводят в соответствии с международным правом свои там референдумы или съезды народов, и потом на основании этого заявляют, что они хотят выйти из этой страны. Вот как я привожу пример, вот Испания, Каталония хотела выйти из состава, это было национально-освободительное движение Каталонии. Дважды они проводили референдум, но им Испания не разрешила, потому что в международном праве, там, значит, в уставе, там, в других документах сказано, что право народа на самоопределение не есть односторонний акт. То есть, если вы хотите, допустим, народ хочет создать свое государство, выйдя из любого другого государства, то для этого он должен получить разрешение от этого государства, к примеру, Испании. А вот в нашем случае Чеченская Республика и другие республики, которые были в составе СССР, так, они имели право на свою государственность, потому что они сделали эти заявления, они были колонизированы и могли после того, как СССР, который должен был им дать разрешение выйти из состава СССР, он сам исчез с политической карты мира. То есть они оказались в международном правовом поле. Ещё есть такая вот, значит, байка, которую постоянно русские распространяют, что были якобы автономные республики, они должны были оставаться в составе там РСФСР или других. Нет, такого не было. Почему? Ещё в 90-м году, мы должны запомнить это, в апреле месяце Совет Союз принял три закона. Эти законы есть, хотя Россия их прячет. У нас они есть. Согласно которым все автономные республики, которые были в составе СССР, а их было 20, они получили статус союзных республик. И они должны были потом подписать союзный договор в августе 91-го года, который сорвали. Вот что там было. Поэтому говорит о том, что они были в составе, должны там вышли, это неправда, потому что эти республики, вот, автономные, они получили статус союзных республик и уже были вне, по закону, вне РСФСР даже, ещё будучи в составе СССР. По этому поводу даже Верховный Совет РСФСР принял специальную поправку Конституции РСФСР тогдашней. Если не ошибаюсь, 24 мая 91-го года. Так что разговоры о том, что якобы это были автономные республики, это неправда. И даже если бы даже они были автономные республики, и вот это автономное, другое, это не имеет никакого отношения к народам этих республик, потому что с точки зрения международного права на республики народ не делится на градацию, как в империи, первого, второго, третьего. Все народы равны по международному. Поэтому, если даже они не были и союзами, с исчезновением, допустим, этого империи, они имели право. То есть всё, больше нет. Пусть как исчезла эта империя, Все его законы обнулились, и эти народы имели право на свою государственность. Другое дело, что именно вот РСФСР, Ельцин там обманул вот эти народы или воздействовал на них там и пытался так или иначе не дать им избрать свое руководство в республиках, так? Не дать им избрать, сделать свой референдум, то есть какое они хотят создать государство. А взял и подписал с руководителями бывших автономных республик при Советском Союзе, которые сидели. С ними подписал федеративный договор и незаконно подвёл их под Российскую Федерацию, Россию. Вот в чём дело было. Это важно. Вот и вся разница. Понятно или нет? Вот в чём. Да, в принципе, да. Понятно. Баркалла, Дела реза хуьлда. Баркалла. Так, друзья, вы можете, нохчийн маттахь, шайн вопрос далахь, хатта, шайн луучуьнга хатта язде, вежарий, йижарий. Так. Так. Ну, здесь есть вопрос, я его не понял, правда, а я ца кхета до конца. Тоже Эд задаёт вопрос. Вы можете объяснить, что политика Закаева — это просить независимость с протянутой рукой? Ичкерия оккупирована, за это воевали, гибло много людей. Фашистская Российская Федерация убила 300 тысяч, и из них 42 тысячи детей. Вот как-то я не до конца сам понял, что он имеет в виду. Ну, хорошо. Ты понял? Я не согласен с тем, что скажет Эд в части того, что просить. Они ничего не просят. Они ещё в 95-м году, в 6-м году заявляли, именно этот Закаев заявлял, что мы не требуем признания нашей страны как суверенного независимого государства. Раз. Они на переговорах, он, кстати, подписал, значит, протокол, в котором они заявили, что, согласно протокола, что поход Басаева на территорию, диверсионный поход на территорию противника, что это террористический акт, и что они будут его, наша страна будет ловить вместе с русскими. Они затем в 2001 году, втором году, третьем году принимали документы, чтобы знали это, из которого следует, это документы есть, это всё есть. Об этом и в Вашингтон-Посте написали, и в других местах есть документы, в котором они вели переговоры тайно. Хотя они не должны были, они тайно договорились, что все вопросы российско-чеченские будут решать на основе того, что наша территория является частью России. Так был у них принят и так называемая концепция обусловленной независимости, которую вот они приняли, этот подписал там наш бывший министр иностранных дел. Так? То есть то, что мы являемся частью России. И где они ходят с протянутой рукой? Ничего подобного, господин Эд. Я не знаю его, да, поэтому говорю так. Ничего подобного. Это Эд Мамедов. Так что эти все документы есть. Мы их, у нас на наших сайтах и в интернете есть, хотя везде их вышибают, там, блокируют наши сайты, но это есть, это факт. И теперь то, что они в 2007 году при действующем президенте заявили, что они, значит, являются один там главой государства, это Сараляпов, которого он сам назначил, используя чеченский сайт Чеченпресс незаконно. И из пяти-шести человек, назвав их депутатами, которые не имели эти полномочия, потому что они потеряли свой статус. С ними он, используя, те себя назвали государством, парламентом из пяти-шести человек, когда в то же время для решения любого вопроса, там, закон, постановление, нужна половина плюс один депутатов. По нашей Конституции 32, а их не было, 5-6 человек они принимали. Среди них были, мы знаем, кто это были, они есть в списках, так? Потом они заявили, что президент сложил в себя полномочия, хотя президент никаких движений не делал в этом направлении, кроме как там какие-то они разыграли спектакль. И на наших сайтах, на наш официальный сайт президент ничего не делал, а эти через, скажем, «Голос Америки» или «Свободу» раскрутили вот эту байку, будто бы он сделал, и объявили себя, значит, премьер-министром, а у нас такой должности нет. У нас кабинет министров возглавляет президент. Вот такая ситуация. То есть, куда ни сунь взгляд или посмотри любой документ, который они принимают, полностью в пользу и, значит, оправдания Кремля и вины чеченского народа. Языком говорить, а внизу поднять документы, это дело. И тогда, когда они делали это в 2007 году, они обвиняли этого президента, что он там исламское шариатское государство строит, и что они демократы. Но по истечении 10 лет после этого, в 2017 году Закаев сам заявил, что мы переходим на конституцию, в которой записано, что все вопросы решаются путем, значит, следования Корана и Сунны. То есть наша конституция как бы отменяется на это. Но теперь он ходит по всему миру, рассказывает, что он демократ, а в то же время внизу вот такие документы ими приняты. Более того, те, кто его назначил, тот парламент, который семь человек его назначали когда-то, они его, значит, между собой, у них же междоусобчик, они его взяли потом, его назначение, его сняли с должности по своим таким понятийным вопросам. Но несмотря на это, Закаев снял их. То есть у них вот такие. То есть это такой бардак, понимаете? Вот что это такое. И эти люди, они понимают, что они работают в целом, льют воду на мельницу Кремля, они поддерживаются российскими средствами массовой информации, людьми, которые, значит, на этой плоскости стоят на Западе. Вот что происходит. Вот вам ответ на этот вопрос. Никаких просьб нету. Это все фикция, там все нет. Они там что говорят? Они даже, чтобы они вообще до определенного момента никогда не говорили Чеченской Республике Ичкерия и не говорили о деоккупации. Они только в последнее время начали говорить о деоккупации для словесной защиты себя. А документально они ничего не делают и не делали и раньше. Мы знаем их позиции, вы должны знать тоже. Мы им говорили: вернитесь в конституционное поле, оставьте все это, давайте, значит, не баламутьте народ, надо, чтобы едино мы вместе работали. Нет, они прячутся, они никакие вопросы не отвечают, за спиной разные, значит, разводят, значит, сплетни или какие-нибудь там клевету сыпят на тех наших людей, которые, несмотря ни на что, бьются в правовом и политическом поле, на международной арене, и те, которые бьются, скажем, на полях войны в Украине. Вот что происходит. Баркалла, Аят. И вот продолжение к этому же вопросу. Эд спрашивает: Аят, вы можете объяснить политику Закаева и какую цель он и его сторонники преследуют? Ну вот я сейчас вам сказал все, какую цель он преследует. Он преследует цель, он стоит на плоскости, закон, который принял, скажем, Ельцин после расстрела Верховного Совета, отмена этого федеративного фактически договора и принятие незаконной Конституции России в декабре 93 года, куда незаконно вписали, Ельцин вписал Чеченскую Республику как часть России. Вот вся политика, вот этой политикой всё, что делают они, вот под эту политику подстраивается эта команда самозванцев. Вот и всё. Очень даже просто, ясно. Никаких других. Всё, что они делают, именно в эту, как говорится, лузу всё они бросают. Всё, что они делают, именно в эту лузу и идёт. Так оно и есть. А на что они рассчитывают? Народ-то их не поддержит. Это лжецы, А им не надо рассчитывать народ. Они о народе не думают, не думать, они не думают о народе или о религии, или о другом, они не думают. Нет, им народ не нужен. Народ они только для того, чтобы использовать в своих целях, это раз. А во-вторых, они, как говорил наш президент первый, Джохар Дудаев, они отрабатывают, отрабатывают. Им не позволят даже, вот, допустим, те, кто им говорит, они отрабатывают свою, как говорится, линию, которую они действуют. Отрабатывают. Вот что это. Поэтому мы, когда говорим «возвращайтесь в конституционное поле», они молчком и всё молчат. Вот и всё. Если бы у них что-нибудь было, бы они сказали. Ясно, наверное. Это просто всё. Ясно. Да? Вы, Аяд, вы хотите сказать, политика Закаева приводит ко всех, кто погиб и воевал за свободу, обнуляет, скажем так, всех, кто погиб и воевал за свободу Ичкерии? Это вопрос. Да, да. Вот когда мы приехали сюда с другими товарищами, мы когда в октябре 99-го года состоялся Госкомитет обороны, и там вот решил этот Госкомитет обороны направить на Запад меня, ещё одного товарища, ну и других, так, правильно? И мы по решению этого Госкомитета обороны, президент и парламент выехали сюда, ну, прибыли мы сюда. И когда мы прибыли сюда, мы сразу обнаружили, что что-то не то. А дальше, когда мы начали здесь, мы обнаружили, что те люди, которые находились здесь и мельтешили по всем разным организациям международным, все они работали в пользу Кремля. Ни одного мы не видели, чтобы это было, то есть направленные или пришедшие сюда, они работали в пользу Кремля. Вот эти депутаты, которые приехали сюда, сейчас здесь мельтешат там из себя что-то, или другие, они все работали в пользу Кремля, прикрываясь то, что они переживают за наш чеченский народ. И да, они здесь, я вот вам говорю, в 2001, втором году, так, потом в третьем году, когда они принимали вот эти вот документы, которые я раньше перечислил, так, из которого следовало, что мы являемся частью России. Они эти документы, резолюции, которые приняли в Копенгагене, тоже вот по этому вот вопросу прямо, так, они ее распространяли тайно через, вот я помню, я был тогда в Вильнюсе, ждал визу, они тайно, да, через Сейм Литвы приготовили документ, по всем посольствам мира и международным организациям распространяли, из которого следовало, что мы являемся частью России. А значит, мы бандиты, значит, мы сепаратисты, значит, мы должны были воевать, а мы были независимы. Вот чем они занимались и занимаются. Вот вам ответ на это. На это есть все документы. Это не мы с вами сделали. Это документы, которые они принимали. Нам только надо их правильно уметь читать. Потому что, знаете, вот и они написаны, а многие люди не знают, что там находится. Вот, допустим, к примеру, я вам скажу. Вот 2003 год или конец 2002 года, кажется, в Копенгагене была принята резолюция, в котором было сказано то-то, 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 то-то. И везде в ходе всей этой, значит, резолюции было везде сказано «Чеченская республика». А потом в одном из, шестой, кажется, пункт, было сказано, что все вопросы предлагают решать на основе плана Хасбулатова. Но вроде бы всё нормально для человека, который не посвящён. Но дело в том, что Чеченская республика, мы не могли писать в этом документе, если это были наши люди. Мы должны были там писать Чеченская республика Ичкерия. Мы не должны были писать Чеченская республика, потому что в 93-м году свою новую конституцию незаконную они вписали Чеченская республика как часть России. А мы в декабре, они это сделали, а мы в январе 94-го года переименовали нашу республику в Чеченская республика Ичкерия. Раз, так? Значит, с тех пор, вот с того момента, наша страна называется Чеченская республика Ичкерия. И если они принимают документ, в котором написано, и с русскими, с кем угодно резолюцию принимают, и пишут «Чеченская республика», знайте, это речь идёт о том, что мы являемся частью России и что мы бандиты и сепаратисты. Это однозначно, понимаете? А то, что там ещё написано план Хасбулатова, который они предлагают, кроме всего прочего, так, это означает, что план Хасбулатова был план, в котором было сказано, в котором тоже завитовато сказано, что мы часть России. То есть вот вам ответ. А раньше, которые у них были эти встречи в Лихтенштейне, в Женеве, там, а там они прямо вот этот Стар Фредерик, директор Института Средней Азии и Кавказа, тогда написал статью в Вашингтон-Посте, где написано прямо, что он приехал туда, на эти переговоры, которые были, и там он был, значит, ну, удручен тем, что переговоры будут трудные. Но он был удивлен тем, что, оказывается, и чеченская, и российская стороны были единодушны в том, что вопрос надо решать на основе того, что Чеченская республика является частью России. Это они делали в этом, в Швейцарии, в деревушке Ко называется, и в Лихтенштейне. А потом это они завершили в этом Копенгагене, что я говорил. Вот чем они занимаются, и вот у них какая политика. Всё. Здесь можно много говорить, но это и все остальные документы, которые они потом последующие принимали и занимаются, это в пользу Кремля. Мы должны понимать, чем мы занимаемся, мы должны понимать, где может так случиться, можно одну запятую поставить и сказать, что надо этого человека убить, или сказать его спасти, оставить живых. Так и здесь. Вот такие вещи. Но я хочу сказать ещё дополнительно одну вещь, извините, что в нашей Конституции сказано, статья там 2, 3, 4, 5 сказано, что любые документы, любые, значит, решения, принимаемыми нашим руководителем, президентом, парламентом и другими действиями, которые противоречат основе нашего конституционного строя и, значит, защиты интересов нашего государства, не имеют юридической силы с момента их принятия. Всё. То есть все эти их вот эти выкрутасы, они списываются именно этим. Поэтому мы продолжаем действовать в том направлении, в котором мы должны действовать. Они, если даже и приняты по нашей Конституции, они неприемлемы, они не подтверждены нашим парламентом, так, они не подтверждены и другими нашими структурами, и нашей Конституцией. Поэтому мы имеем право действовать в рамках нашей Конституции, отвергнуть все эти решения, которые они делали. Что мы и делаем сейчас. Спасибо. Баркалла. Баркалла, спасибо. Аят, а я тогда не понимаю, почему кто-то вас упрекает, почему вы не хотите переговорить с Закаевым и его сторонниками, говорит Эд. Комментирует. Ну, что вы прокомментируете? Подумайте, А о чём говорить? Мы говорим, я сказал, что мы его приглашали сюда. Мы были инициаторами, я, допустим, был инициатором его приглашения через Лондон, через известных там людей, политиков, так? Его пригласили. Он с тех пор, вот уже 20 с лишним лет, спрятался, ни разу ни на какие контакты не идёт. В стороне. Никогда, вот, а те обвинения, которые мы предъявляем, он их не отвечает. Почему? Потому что ему нечего сказать. Всё. Мы не разговариваем там по тем мелким делам, там, то сказал, это сказал, там, оскорбил, там, то. Мы говорим о политике, говорим о решении нашего народа, мы говорим о, значит, нашей конституции. Другие вопросы мы не обсуждаем. Наша позиция в этом вопросе. Мы этим занимаемся. Все остальные там, значит, бредни или какие-нибудь сплетни или какие-нибудь клевету, мы это не разбираем с ними. Нет, это вопрос уже будущего. А так, это может быть судебное или другое в будущем разбираться. А сейчас мы говорим в целом о той политике, которая проводится против нас Россией и остальным миром. И люди, которые работают из нашей среды в пользу Кремля, понимая это или не понимая. Вот в чём вопрос. Всё. Баркалла, баркалла. Так, Аят, ну, я думаю, можно уже заканчивать. Мы уже почти 2 часа, час 50 в эфире. Хорошо. Комментариев нет. Я вижу, в Телеграме тоже активности сегодня очень мало. Хорошо, хорошо. Видимо, не ожидали, что мы сегодня в 6 будем. Значит, мы договорились так, я думаю. Следующее, на 7. В субботу мы сделаем будущее с 7, и дальше будем делать с 7. Так, Аслан? Давай так, чтобы все знали. Да, именно так. В субботу на русском языке у нас состоится следующий стрим, 19 часов. Да. И тӀаккха во вторник, юха вай дуьйцучу ден деш хенахь. То есть теперь у нас будет с 7 часов. И мы здесь объявляем это, все, чтобы знали. Дика ду это. На этом дӀачекхдоккху вай. Всё, спасибо. Спасибо. Дамитиев, и вам спасибо. Аят, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Давай, массарна Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла. Да. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, массарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла. Амин. Давай, давай.